Kamaya Pasundan, Kiki Ernest, Mulan Kota Bandung indah, aduh kembang Tanjung nu di taman, aduh urang Bandung sakahe. Bilih jantan paceng adan, kembang Tanjung di Bulungan, dipilihan, lamun heureuy kalangkungan, tungtung apa sok bangga Bu Hajat, Pak Hajat. Pilih bade ahli waris namanya ya, ahli waris Bapak Asep, kembang Tanjung di taman, Bu Hajat mana? urang
derajat Tuturkan ya Wan. aduh kembang tangan Ya. anu liar marurakan ayu kurang ngadukan ngajungjung wanita Ayo man. Sok. Pak Hajat, Bu Hajat, mangga Pak Hajat. Kota Bandung kembang Tanjung hiliwirna angin ayu kurang ngagung derajat kawanita. Oke guys, tepuk tangan yang meriah tentunya buat